Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi havha vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani, ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi fhano studio Rustenburg, North West Province. Ndi khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu u vha navho madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Madekwana avhuḓisa vhukuma, madekwana manakanaka, madekwana ane nga khao ri vha ri kha ṱhoho ine ra vha ri tshi khou dededzana sa mugivhela muṅwe na muṅwe, and then ri vha ri tshi khou dededzana and then nga mafhungo ane a vha a tshi khou amba vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, origin and eternity of the human body, origin and eternity of the human body, hune ṋamusi then ri vha ri kha tshipiḓa tsha vhu 26 tshine tsha vha tshipiḓa tsha 25, and then ṋamusi nga dzi 22 dza ṅwedzi wa May 2021. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then musi i tshi khou tou hovhela 6:30, kanzhi ri thoma nga 8 o'clock. Zwino sa zwe nda vha vhudza uri kha ri vhe ready ano maḓuvha, then u bva 6 o'clock u vhuya u swika 7 o'clock, and then u vhuya u swika ri tshi ḓo vha na tshifhinga tsha fixed, hune probably khamusi ri nga vha na tshifhinga tshine tsha vha 6 o'clock, nga nṱhani ha zwa uri zwifhinga zwo no tshintsha, ro no vha kha tshifhinga tsha vhuria zwa zwino. And then nga u ralo then vha wana uri then 8 o'clock hayi hu vha no vha vhusiku vhukuma, and then zwi avha zwavhuḓi uri at least ri ṱavhanyedze. Then Mudzimu kha vhatonde vhashudufhadzi vha ḓo ri farela kha vhane zwifhinga then vha khou wana u shanduka hazwo zwi tshi khou nga zwi khou a zwi khou tou vha fara nga nḓila yavhuḓi. Then ri vha ri tshi khou itela zwa uri na riṋe ri vhe na tshifhinga tsha u kona u awela zwino sa izwi hu weekend, mishumo ndi minzhi vhukuma. And then ḓuvha ḽa matshelo ri vha ri na tshumelo mbili ine ya thoma nga 10 o'clock, and then na iṅwe tshumelo ine ya thoma nga 6 o'clock nga madekwana. Zwino nga u ralo zwi a vha zwavhuḓisa vhukuma uri ri lingedze uri at least ri fare tshifhinga, ri ṱavhanye, then Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Zwino kha ṱhoho ya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, sa zwe ra thoma mafhungo fhasi ha ṱhoho heinoni, hune mafhungo hayo ri vha ri tshi khou amba nga ha bugu ya vhutshilo, ri vha ri tshi khou amba nga ha bugu ya vhutshilo, vha ḓo zwi elelwa zwa uri ro ambesa zwinzhisa vhukuma, ro sumbedzisana zwa uri then bugu ndi mini, ra sumbedzisana uri bugu iyi ndi tshithu tshine tsha shumisiwa u ṅwalela na u rekhoda na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then tsha dovha tsha shumisiwa habe na u vhala na mini zwoṱhe ngo to ralo, na dzi text book havha na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then bugu iyi ndi iṅwe then ya zwithu zwine zwa shumisiwa kha u rekhoda mafhungo kana u rekhoda data kana information. And then nda sumbedzisa then zwa uri ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou amba zwa uri hu na bugu nnzhisa vhukuma dzine dza vha hone, and then muvhusoni wa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then nga vhukati ha dzenedzo bugu nnzhisa hu na bugu ya vhutshilo. Ha dovha vha na dziṅwe dze nda dzi vhala dza madzina o fhambananaho dzine dzi vha dzi tshi khou rifera kha bugu nthihi. Zwino nga u ralo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwi ri gude ri zwi ḓivhe zwa uri mafhungo a u rekhoda no vhulunga data a si a fhano shangoni fhedzi lini, even na muvhusoni wa ṱaḓulu. Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha vha na ndavha nga maanḓesa badi no rekhoda zwithu, vha ṱoḓa zwithu zwi tshi rekhodiwa, zwithu zwi sa sokou tou itea hu si na u rekhodiwa hazwo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi u itela zwa uri nṋe na vhone ri gude, ri vhe na nḓivho na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngori tea u ḓivha uri izwo zwine zwa khou rekhodiwa ndi zwithu ḓe, ndi zwifhio hezwo zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou rekhodiwa. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone then at least ri sedze mafhungo aya ri ḓivhe, zwi a ri shandukisa na kutshilele kwashu, ra kona u ḓivha zwa uri ndi zwifhio zwine ra khou tea u zwi thanyela, ndi zwifhio zwine ra tea u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi tshi ri Mudzimu kha vha ri tonde vha ri shudufhadze kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Arali vha nga zwi humbula ro sumbedzisa zwa uri then hu na bugu ine ipfi ḽa Mudzimu ḽo ri farela zwa uri is my book or his book, ine ya vha uri God's book, ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu na bugu ine yo riferiwa zwa uri then ndi bugu ya vhutshilo kana ndi bugu ya vha tshilaho, kha ri tori ndi bugu ya vha tshilaho, book of the living. Havha na dzi bugu dzine dza sokou tou riferiwa ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu dza pfhi books, dzibugu dzo sokou riferiwa ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri dzibugu. And then ha dovha i ha vha na iṅwe yo riferiwaho zwa uri then another book, iṅwe bugu, zwi zwi hone ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu na bugu ine ya vhidzwa upfhi iṅwe bugu. And then ha vha na bugu 14 ya vhidzwa upfhi Lamb's Book of Life, ndi bugu ya ngwana ya vhutshilo, bugu ya ngwana ya vhutshilo, Lamb's Book of Life, kana bugu ya vhutshilo ya ngwana, bugu ya vhutshilo ya ngwana. And then ha dovha havha na bugu ine ya vhidzwa upfhi then Book of this Prophecy, ine ya vhidzwa upfhi ndi bugu ya vhuporofita hovhunoni, bugu ya vhuporofita hovhunoni. And then ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa sumbedzisa. And then malugana na dzibugu, ha dovha havha na bugu ine ya vhidzwa upfhi this book kana hey bugu, this book kana hey bugu, hey bugu. And then ndi nga nḓila ine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo ri fhira ngayo ḽi tshi khou amba malugana na dzibugu. And then finally ra kona u vha na ine ya vhidzwa upfhi Book of Life kana bugu ya vhutshilo, bugu ya vhutshilo, sa zwine mafhungo ane ra vha ri tshi khou dededza nahone a vha o sedza kha bugu heinoni ya vhutshilo. Why mafhungo aya ri tshi tea u a tevhelela, hu nori topic yashu iyi ndi ine ya vha i tshi khou amba malugana na vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu? Ndi nga nṱhani ha zwori bugu ya vhutshilo iyi i na zwine ya zwi amba, a i ngo tou fhambanela na kule na muri wa vhutshilo. Nṋe na vhona uri ri wane vhutshilo iyi, then ri tshi ṱanganedza vhutshilo iyi, madzina ashu a dzheniswa kha bugu heinoni ya vhutshilo. Zwino ndi zwa ndeme vhukuma uri ri si swike hune ra i ṱutshela, nga nṱhani ha zwori i amba zwinzhisa vhukuma, ndi yone thikho ya mafhungo ane ra vha ri tshi khou amba ngao, ngauri u fa ha muvhili hounoni na u tshila muvhili hounoni, then zwi a swika hune nga maanḓa maanḓa u tshila muvhili hounoni zwi swika hune zwa rekhodiwa kha bugu heinoni musi nṋe na vhone ro ṱanganedza vhutshilo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri vhe na nḓivho malugana na zwoṱhe zwine zwa vha zwi tshi khou amba nga vhutshilo. Ro amba nga muri wa vhutshilo, and then zwino ri vha ri tshi khou amba nga bugu ya vhutshilo, hune ro dovha ra sedza then vhunzhi ha dzibugu, madzina vhunzhi ha dzibugu ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then arali vha nga zwi limuwa, then ro ḓo swika hune ra na khou dzea uri heinoni bugu ya vhutshilo iyi, and then ndi bugu ine Mudzimu vha rikhoda madzina a vhathu vhane havha vhathu ndi vhathu vhane vha vho ṱanganedza vhutshilo vhu sa fheli kana u tshila tshoṱhe. U tshila tshoṱhe a zwi khou amba zwori, zwi amba zwori then a vha tsha fa lini. Kha tshifhinga tshine ra vha khatsho, ri tea u zwi ḓivha zwori na musi ndi na vhutshilo vhu sa fheli, fhedzi hai then thengululo ya muvhili washu nṋe na vhone ri vha ri tshi kha ḓivha ro i lindela, thengululo ya mivhili yashu, ngauri then u tshidziwa, ro tshidziwa mbiluni dzashu, ro tshidziwa mimuyani yashu. And then ri tea u ḓivha zwori ndi area tharu dzine dza khou tea uri dzi tshidziwe, ndi area tharu kha muthu dzine dza khou tea uri dzi tshidziwe: ndi mbilu ya muthu kana muya wa muthu, ndi ngelekanyo dza muthu, and then ndi muvhili wa muthu. And then Mudzimu nṋe na vhone hezwi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi bva, Muya Mukhethwa vha rovhedza dzimbilu dzashu, vha vula dzimbilu dzashu, ra pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ṱanganedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Heḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ri rovhedza nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, ra zwi pfa zwori ri vha ita zwivhi, ri khou tea uri ri rembuluwe, ri ṱanganedze Murena Yesu Kristo u itela zwori ri kone u wana vhutshilo. Musi ho itea hezwo, and then zwoṱhe hezwo zwithu zwi vha zwi khou itea nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu kana mimuyani yashu. Nṋe na vhone ri a swika hune ra ḓi ṋekedza kha Murena Yesu Kristo, ra rabela thabelo ya thembuluwo, ra ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Nga u ralo zwine Mudzimu vha zwi bveledza ndi u ri ṱanzwa then zwivhi zwashu, vha ri ṱanzwa na tshika yoṱhe yo tshikafhadzaho mimuya yashu, and then vha ri vhofholola kha dzimbofho dzoṱhe dza swiswi, vha ri bvisa even kha zwoṱhe na kha masamba oṱhe a tshivhi, masamba a vhushai, masamba afhio na afhio, vha ri vhofholola. And then zwino tshine nṋe tshavha tshine kha nṋe na vhone tshavha tsho sala, ngauri Mudzimu vha vho swika hune vha shandukisa dzimbilu dzashu, vha ri ṱanzwa nga ngomu mbiluni, nga nṱhani ha zwori ri shumela Mudzimu nga mbilu dzashu kana nga mimuya yashu. Zwino tshithu tshine tshavha tsho sala ndi mihumbulo ya muthu na muvhili wa muthu, muhumbulo wa muthu, sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba kha bugu ya Vharoma chapter 12, zwori ni songo ḓivhambedza na vha shango ḽino, aiwa, shandukani kuhumbulele kwaṋu kuvhe kuswa, uri ni ḓo kona u ḓivha zwa uri ndi zwifhio zwine Mudzimu a zwi takalela, zwine zwa vha zwivhuya. And then zwo na zwoṱhe zwine Mudzimu wa zwi takalela. Zwoṱhe hezwo zwithu zwi bva kha u shanduka kuhumbulele. Kuhumbulele ri ku shandukisa nga nḓila ḓe? Ndi nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone ri tea u guda ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri dededziwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri athende dzitshumelo. Hezwi ri tshi athenda dzitshumelo, musi ri na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri a ḽi elekanya kha ngelekanyo dzashu, ra ḓifha tshifhinga ra meditator kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu a vha na u shanduka kha kuhumbulele. Nṋe na vhone ra vha vhathu vha dzithabelo, ra vha vhathu vha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ḓikumedzela khazwo zwine ra humbula zwone, then ra dzula ri tshi khou elekanya nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana nga lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga zwine Mudzimu vha zwi funa kha nṋe na vhone, nga zwoṱhe zwine Mudzimu vha zwi amba ipfini ḽavho. Hu vha na u shanduka kha kuhumbulele kwashu, mihumbulo yashu ya shanduka, ra vha na kuhumbulele kuswa. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ri tea u shumana nazwo. Mivhili yashu ndi ine then ya ḓo rengululiwa tshifhingani tshi ḓaho. Ndi zwone nṋe na vhone ri tshi ḓala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ḓala vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then nga u ḓikumedzela kha u tshilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra tevhedza a muvhuso wa Kristo Yesu, ra tevhedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra tshila vhutshilo vhukhethwa, ra tshila ri tshi rengiwa phanḓa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha vhudza aiwa, vha wana uri aiwa zwithu zwi vha zwi a swika hune zwa leluwa even na kha muvhili wavho. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga kha muya mukhethwa zwo ḓa nga kha muya washu, a kona u kwama even na mivhili yashu heinoni i faho, mivhili yashu ya vha na maanḓa. And then arali hu na malwadze kana hu na dzi athaka na mini zwoṱhe ngo to ralo kha ṋamani yashu, zwoṱhe hezwo zwithu zwi a ṱuwa zwoṱhe. And then zwino ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo zwithu. And then naho u rengululwa tshoṱhe ya mivhili yashu zwi tshi ḓo itea, and then musi phalaphala i tshi lila, nṋe na vhone ri tshi ḓo shandukisiwa, vhane vha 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 tshi kha ḓi tshila vha ḓo shandukisiwa, and then mivhili yavho ya shanduka, vha vha na mivhili lupenyu, a si zwo ha? And then nṋe na vhone ha vha hu no ri a hu tshena ha zwino mafhungo o dzula ri tshi gomela nga malwadze, nga lufu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ha vha hu no ri ndi u fhela ha zwoṱhe. Zwino arali ra nga zwi tsheka, ndi zwithu vhuraru hazwo hezwinoni zwithu zwine then zwa tea u shanduka tshoṱhe. And then vhuraru hazwo then ndi zwifhio? Ndi mbilu ya muthu kana muya wa muthu, ndi ngelekanyo dza muthu kana zwine zwa vhidzwa upfhi soul, and then ndi muvhili wa muthu ine ya vhidzwa upfhi body. And then muya wavho vhone kana mbilu yavho vhone, Mudzimu nṋe na vhone ri tshi rembuluwa, Mudzimu vha diḽana nazwo. Hezwi vho diḽana nazwo vha ri shandukisa, vha ri sikulula, ra vha tshivhumbiwa tshiswa. Nṋe na vhone ṋamusi arali vhone vho rembuluwa, ro no vha zwivhumbiwa zwiswa, zwilala zwo fhela. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone hezwo. Mudzimu vha diḽana na mbilu dzashu na mimuya yashu, ngelekanyo dzashu. Nṋe na vhone then ri tea u dzula vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri tshi dzula vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi tevhedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi shandukisa na kuhumbulele kwashu, ra vha na kuhumbulele kuswa kune ka vha kuhumbulele kwa Kristo. Ndi yone main objective, ndi zwone zwine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou diḽana nazwo ṋamusi. Nṋe na vhone ri tshi khou tshila, nndwa i gai? Nndwa i hafha muhumbuloni. Sathane a tshi athakha muthu kanzhisa hu ḓa mihumbulo vhone vha sathu swika hune vha dzhena tshivhini. Hu ḓa muhumbulo wa uri vhone vha dzhene tshivhini, and then muhumbulo u ḓo ḓa muhumbuloni wavho, vhone vha zwi elekanya, vha dzhia ḽiga vhone vhaṋe. Zwino ndi ngazwo kuhumbulele kwashu ku tshi tea u shanduka, ra vha na kuhumbulele kuswa, kuhumbulele kwa Kristo Yesu, nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra khou diḽana nazwo kha tshifhinga tsha ṋamusi, musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila ri tshi kha ḓivha kha mivhili heinoni. And then kha u rengulula mivhili yashu uri mivhili si tsha fa, and then ndi zwine zwa ḓo itea musi Kristo vha tshi vhuya, phalaphala i tshi lila. And then ndi hafho ha hune then vho dzamaho vha ḓo rangela phanḓa, vha tshilaho vha vuwa vha vha na mivhili, then vha ḓo swika hune then vha dzhena kha mivhili yavho. Mivhili heiḽani ya shandukisiwa ya vha mivhili lupenyu, ya vha mivhili se tsha fa. And then na riṋe vhane ra khou tshila ra shandukisiwa. Havha vhone vha vhona uri vho no dzama vha ḓo ṋekedzwa mivhili miswa, mivhili ine a i tsha fa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwa zwino vha vha siho kha mivhili. Vha vha siho kha mivhili zwa zwino lini. And then mivhili heiḽani vha ḓo i ṋekedzwa, and then musi phalaphala i tshi lila, and then vha shandukisiwa, vha ḓo dzhena kha mivhili heyo, and then vha kona u takuwa ha vha ḓo rangela riṋe phanḓa. Riṋe hai, musi havhaḽani ha vho no vuwa, and then ndi hezwiya zwine nṋe na vhone ra ḓo kona u shandukisiwa, arali zwa itea nṋe na vhone ri tshi khou tshila, kana vhenevho vhane vha ḓovha vha tshi khou tshila nga tshifhinga tshenetsho, vha ḓo kona u shandukisiwa ha mivhili yavho, mivhili ya vha mivhili lupenyu, and then ha vhona uri hu tshe na malwadze, hu tshe na mini na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi hezwo zwithu zwine zwa ḓo itea, ha vha hu hone u khunyelela ha zwithu zwoṱhe, a hu tsha ḓovha na u fa na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hafho ri tshi ḓo bva hafha hai ndi lwendo ra kona u livha then kha judgment seat na mini, zwoṱhe ngo to ralo, ra ḓo haṱuliwa nga mishumo yashu na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Zwino heyi bugu ine ra vha ri tshi khou amba nga hayo, ine ya vha bugu ya vhutshilo, ndi bugu ine Mudzimu vha i shumisa u rekhoda madzina kana u ṅwala madzina a havho vhane vha vhona uri zwa vhukuma kuma vho rembuluwa, vho ṋekedza matshilo avho Murena Yesu Kristo. A hu khou ṅwaliwa madzina a vhathu vhane vha khou dzhena kereke lini, a hu khou ṅwaliwa madzina a vhathu vhane vha khou ya kerekeni lini, hu khou ṅwaliwa madzina a vhathu vhane vho rembuluwa. Kereke iyi ndi guvhangano ḽa vhathu vho rembuluwaho vhane vho ḓiimisela u shumela Mudzimu and uri vha aluwe, vha ḓivhe Mudzimu, vha si swike hune vha suvha vha humela murahu. Kereke iyi ndi guvhangano ḽa vhathu vhane vha vhona uri vho tshidziwa, ndi vho ṱanzwiwa nga malofha Murena Yesu Kristo, and then vhane vha khou dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha khou guda ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hu itela uri vha shanduke, then vha ḓivhe Mudzimu lwo khunyelelaho musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhunga i yone purpose na yone objective ya nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri aluwe ri kone u thusa vho vharathu vhashu zwi tshi ḓa kha mafhungo a muvhuso wa Mudzimu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino ndi mafhungo a ndeme vhukuma. Zwino ro sedza mafhungo hanoni, ra sedza na mafhungo a dzibugu dzoṱhe hedzo na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓo zwi humbula ro guma kha bugu ya Maleaxi chapter 3 verse 16, ine ya vha i tshi khou amba nga ha bugu ya tshihumbudzo kana book of remembrance, bugu iyi ya tshihumbudzo. And then the book of remembrance was written for them that fear the Lord. And then Mudzimu vha na bugu iyi, ine heyo bugu vha i shumisa u ṅwala iyi havho kana madzina havho vhane vha vhona uri vha khou ofha Mudzimu, vha ṅwaliwe uri hounoni u ofha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ṅwala madzina avho na mini zwoṱhe ngo to ralo kha bugu heyo. A si bugu ine ya sokou ṅwaliwa muthu muṅwe na muṅwe na muita zwivhi lini, ndi havho vhane vha ofha Murena, havho vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Ndi heyi bugu ine ra khou i wana kha bugu ya Maleaxi chapter 3 verse 16. Zwino kha ri ṱuwe ha ri ye ri yo thoma mafhungo a madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze, ndi khou rabela ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha ambe navho madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Muya Mukhethwa kha vha vule maṱo, vha vha vule nḓevhe, vha vha vule ngelekanyo, zwoṱhe zwi swifhadzaho mbilu yavho uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi si wane vhudzulo, kha zwi bve zwoṱhe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou livhuwa, ndi a vha livhuwa Khotsi dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, amen. Zwino kha ri ye kha bugu ya Luka chapter 10 verse 1. Luka chapter 10 verse 1, kha ri tshimbile roṱhe. Luka chapter 10 verse 1 yone i vhalea nga u rali: Nga tshiṅwe tshifhinga a ta vhaṅwe vha 52, a vha ruma nga vhavhili uri vha mu range phanḓa vha ye miḓini na miḓanani yoṱhe ye a vha a tshi funa u ya khayo ene muṋe. Kha ri ḓo ṱuwa ra ro vhala verse 17, vho wana tshifhinga vha ḓo tou i vhala yoṱhe chapter heinoni. And then kha ri ṱuwe ri ro vhala kha verse 17. Mudzimu vha ri tonde, vha ri shudufhadze. Verse 17 i vhale nga u rali: Vha mahumi hangei kha verse 1 ya Luka chapter 10, ri khou wana Murena Yesu Kristo a tshi khou vhidza then vha 52, 70, a vha vhidza, a vha ruma nga vhavhili vhavhili uri vha tshimbile vha ye vho funza mafhungo maḓifha. And then ndi kha verse 1 hafhu ya nakudzi ya Luka chapter 10. Kha verse 17 ri khou wana vhafunzi havho vhe vha rumiwa. Kha ri pfe uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini: Vha 52 vha vhuya. Mbilu dzavho dzo takala. Ee, vha ḽi thetshelese zwavhuḓi. Vha mahumo ndi havhaḽa vho rumiwaho ngei kha vesi 1 uri kha vha tshimbile vha ye vho funza mafhungo maḓifha. Zwino vha vhuya mbilu dzavho dzo ita mini? Dzo takala. A vho ngo vhuya mbilu dzavho dzo kwata lini. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou ri funza zwone. Vho vhuya ee, mbilu dzavho dzo takala. U takala mbiluni mani vhone ndi dzilafho ḽa ṋama yavho. U takala mbiluni mani vhone ndi dzilafho. Mbilu yavho ya takala, muya wavho wa takala na muvhili wavho wa takala. Muya wavho wa takala, ndi a vha vhudza vhone. A zwi na ndavha zwori khamusi hu na malwadze ṋamani yavho, ṋama yavho ya kona u vha na maanḓa he vhone na immune system ya kona u vha na ya kona u vha na na, na maanḓa a kona u overtaker kana u swika hune ya lwisana na maṱungu oṱhe ane vha vha tshi khou livhana nao muvhilini wavho. Ngani? Muya wavho vhone wo takala. Mbilu yavho yo, vhone yo takala. Okay, kha ri vhale. Vha 52 vha vhuya, ndi havhaḽa vhe vha rumiwa nga Murena Yesu Kristo. Zwino ri khou wana hafha kha verse 17 vha tshi khou vhuyela murahu, vha 52 vha vhuya. Mbilu dzavho dzo takala, vha khou vhuya mbilu dzavho dzo takala, vha ri, Murena, na mimuya mivhi a i, a i, Na mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau. Vha khou vhuya mbilu dzavho dzo takala, vha amba na Murena Yesu Kristo, vha khou ṋekedza ripoto kha Murena Yesu Kristo o vha rumaho. Nṋe na vhone arali ro rumiwa, ri tea u vhuisa ripoto zwa uri ro tshimbila hani, and then zwe vha ri rumela zwone zwo tshimbila nga nḓila-ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then na hanefha ri khou wana havha vha 20, vha 52 vhe vha rumiwa ngeini kha vesi 1 ya Luka chapter 10. Hafha kha verse 17 ya Luka chapter 10 ri khou vha vhona vha tshi khou vhuyela murahu, mbilu dzavho dzo takala, vha tshi vhuya murahu vha khou vhuisa ripoto kha Murena Yesu Kristo. Vha vhudza Murena Yesu Kristo zwori Murena, na mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau. Murena, na mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau. Na mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau. Ndi ripoto ine vha khou i ṋekedza hafha. Zwi amba zwori vho ri u ṱuwa vho rumiwa nga Murena Yesu Kristo vha tshi khou rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tshi khou rera mafhungo maḓifha, vha tshi khou rera iwangeli, vha tshi khou rera mafhungo a muvhuso wa Mudzimu. Vha rabelela vhathu mimuya mivhi ya zhamba, vha i pandela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, mimuya mivhi ya bva. Ndi hezwi a vha khou vhuya vha khou ṋekedza ripoto zwa uri Murena na mimuya mivhi ri a i vhusa dzinani ḽau. Vho takala nga maanḓesa badi vha tshi khou vhona maḓembe a tshi khou itea, vhathu vha khou vhofholowa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha vhuya vho ḓala dakalo ḽihulwanesa vhukuma vhukati ha dzimbilu dzavho, vha khou ripota kha hoyu we a vha ruma uri Murena na mimuya mivhi mivhi ri a i vhusa dzinani ḽau. Mimuya mivhi ri a i vhusa dzinani ḽau. Iwe Murena Jesu. Ndi mafhungo avhuḓisa nga maanḓesa badi. Murena Yesu Kristo o amba zwinzhi vhukuma hanefho vhukati u bva verse 17 u vhuya u swika kha verse 19. U bva verse 8, verse 18 na 19 riṋe ri ḓo mbo ḓi jumpa ra ro vhala verse 20 hune Murena Yesu Kristo o ḓo vha tshi khou fhindula haya mafhungo. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo ndo topola hedzinoni vese tharu nga nṱhani ha zwauri dzi khou samaraisa mafhungo oṱhe malugana na thopiki ine nṋe na vhone ra vha khayo. Ri pfe Murena Yesu Kristo a tshi fhindula hezwiḽani zwe vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha zwi amba, zwine zwa vha ripoto ya zwe Murena Yesu Kristo a vha ruma. Vhone vha khou ripota uri vho tshimbila hani, vha vhuya na ngoho vho ḓala dakalo. Ngani? Zwe vha rumelwa zwone zwo tshimbila nga nḓila. Zwe vha rumelwa zwone vho pfa vha tshi ḓifhelwa. Musi Murena Yesu Kristo vhone o vha vhidza, ndi zwone, vha ḓo ṱangana na zwi konḓaho, vha ḓo ṱangana na nyimelo na mini zwoṱhe ngo tou ralo, mara mbiluni yavho vhone vha ḓo vha dzula vho ḓala dakalo. A zwi na ndavha zwori vha khou ṱangana na zwi konḓaho na zwi lemelaho, arali zwa vhukumakuma vho vhidziwa nga Murena Yesu Kristo kha mushumo une vha vha tshi khou shuma wone wa Mudzimu, mbilu yavho i ḓo takala. Mbiluni yavho vha ḓo pfa vha na mulalo, vha pfa vha na dakalo wa ngomu vhukati ha mbilu yavho. Zwino ri khou wana even na vhafunziwa na havhanoni vha 52 vha tshi khou vhuyela murahu, vho ḓala dakalo vhukati ha dzimbilu dzavho. Vha amba na Mudzimu vha ri, Murena, na mimuya mivhi ri a i vhusa, ri a i pandela dzinani ḽau. Na mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau, ri a i vhusa nga dzina ḽau. A ri i vhusi nga madzina ashu, a ri i vhusi nga maanḓa ashu, a ri i vhusi nga nungo dzashu, mimuya mivhi ri a i vhusa nga dzina ḽau. Zwi amba zwori vha vha tshi khou pandela, vho pandela mimuya mivhi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi haya mafhungo i a ḓo ri humbudza mafhungo i a vhana vha Sikeva vhe vha lingedza na vhone u pandela mimuya mivhi dzinani ḽa nnyi? Ḽa Yesu. Vha ri, Vheiwe mimuya mivhi ri khou ni pandela nga dzina ḽa Yesu ane Paulo a mu amba. Mimuya mivhi ya vha vutshela, ya thoma u vha vhudzisa dzimbudziso, ya vha khweshena zwo ri, Vheiwe ndi vheiwe vhonnyi? Ngauri hoyu Paulo ane na khou mu amba ri a mu ḓivha, hoyu Yesu ane na khou mu amba ri a mu ḓivha, vheiwe ndi vheiwe vhonnyi? Zwine zwa amba zwa uri vha khou shuma mushumo vha songo vhidziwa nga Murena. Vha khou shuma mushumo i vha siho muvhusoni wa Murena Yesu Kristo, vha songo tshidziwa, vha songo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha songo rumiwa nga Murena Yesu Kristo. Then mimuya mivhi ya vha vhudzisa zwori ndi vhewe vho nnyi? Ngauri havha vhathu vhoṱhe vhane na khou vha amba ndi Paulo, ndi Yesu, ri a vha ḓivha-vho. Vheiwe ni vho nnyi? Zwi amba uri mini izwo zwithu? Ndi maanḓa afhio ane vheiwe na vha nao ane na nga kona u imedzana na riṋe? Ngauri heḽo dzina ḽine na khou ḽi amba a ni belongi hoyo muṋe wa dzina vheiwe. A ni vhathihi nae hoyo ane na khou mu amba. Ngauralo riṋe a ri nga ḓo vhuya ra ni pfa, a ri nga ḓo vhuya ra ni thetshelesa, a ri nga ḓo vhuya ra ita zwine vheiwe na khou ṱoḓa u amba zwone, nga nṱhani ha zwa uri vheiwe a ni na ndugelo dza u shumisa dzina ḽa Yesu. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri a vho ngo tshidziwa. Ndi vho tshidziwaho fhedzi vha re na ndugelo dza u shumisa dzina ḽa Yesu. Arali vha songo tshidziwa vha tshi khou tou lingedza na mini zwoṱhe, ngo tou ralo dzina ḽa Yesu a ḽi nga ḓo shuma kha vho vhone. Arali vha tou lingedza vhone vha songo tshidziwa, vha si na Murena Yesu Kristo nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, dzina ḽa Yesu a ḽi nga ḓo vha shumela. Ngauri zwine vha lwa nazwo a si ṋama na malofha lini, ri khou lwa na mimuya ya swiswi, mimuya ya vhuvhi, ndi mimuya, mimuya ya Sathane, mimuya ya Belisebulu. Ndi yone mimuya ine ra vha ri tshi khou lwa nayo, ende ri tshi lwa nayo heyi mimuya ri lwa nayo nga ndango ine ya vha dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ngori nṋe na vhone nge ra rembuluwa ra vha vhathihi na Murena Yesu Kristo, ro ṋekedzwa maanḓa a u vhusa mimuya mivhi, a u pandela mimuya mivhi kha vhathu. Ndi ngazwo Murena Yesu Kristo o amba zwauri maḓembeni a ḓo fheletshedza vha tendaho ndi haya, vha ḓo amba nga ndimi ntswa, vha ḓo vhea zwanḓa kha vhahoṱa vha takala, vha ḓo pandela mimuya mivhi dzinani ḽa Yesu. Ndi maḓembe ane a fhelekedza vho nnyi? Havho vha tendaho. Ndi maḓembe ane a fhelekedza vha tendaho. Zwino kha ri pfe musi vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha tshi khou vhuyela murahu vho ḓala dakalo, vha tshi khou vhuisa ripoto ya uri Murena na mimuya mivhi ri a i vhusa dzinani ḽau. Ri pfe Murena Yesu Kristo a tshi fhindula hafha kha vesi 20. Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Hezwo ni songo takalela zwone zwa uri mimuya mivhi iwe ni a i vhusa. Ni songo takalela zwonezwo. Ni songo takalela zwone. Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Khwine takalelani zwe madzina aṋu a ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Khwine takalelani zwe madzina aṋu a ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Khwine takalelani zwe madzina aṋu a ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Hangei ṱaḓulu. Ṱaḓulu ndi gai? Ṱaḓulu ndi hangeini. Hangei ndi hangei nṱha. Hangeini ṱaḓulu. Khuluṋoni ya Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu. Madzina a havho vho rembuluwaho, vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, vha tshilaho vhutshilo vhukhethwa, vha fulufhedzeaho phanḓa ha Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu, madzina avho o ṅwaliwa. Ḽavho dzina ḽo ṅwaliwa naa? Ḽavho dzina ḽi hone na ngei ṱaḓulu. Arali ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu ḽi tshi khou amba zwa uri dzina, madzina avho o ṅwaliwa kana madzina avho vho tendaho, vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, vhane vha khou tshila vhutshilo vhukhethwa, o ṅwaliwa, hune ha ṅwalelwa hone ndi gai? Ndi kha bugu. Arali ri tshi khou amba nga u ṅwalela, ndi kha bugu kana ndi kha bammbiri, bammbiri ndi pheidzhi ya bugu. And then zwi amba zwa uri madzina a havho vha tendaho o ṅwaliwa gai? O ṅwaliwa ṱaḓulu. Ngei ṱaḓulu o ṅwaliwa kha bugu ifhio? O ṅwaliwa kha bugu ya vhutshilo. Ndi heyi bugu ine Murena Yesu Kristo vha khou i amba zwino, vha khou rifera khayo. Rejoice, rejoice because your names are written in heaven. Rejoice because your names are written in heaven. Takalani, zwine na tea u takalela zwone ndi zwa uri mini? Ndi zwa uri madzina aṋu o ṅwaliwa hangeini ṱaḓulu, madzina aṋu o ṅwaliwa ngei ṱaḓulu. Zwino nṋe na vhone ri tshi sedzulusa zwino madzina ashu o ṅwaliwa ngei ṱaḓulu, o ṅwalelwa kha mini? Ndi gai hafho he a ṅwaliwa hone madzina ashu? Nṋe na vhone zwine ra zwi ḓivha ndi zwa uri hune ha ṅwaleliwa hone ndi kha bugu, a huna huṅwe hune ha ṅwaleliwa hone. Muthu a tshi ṅwala u tea u vha na buḽupheni kana penisela, ende u tea u vha na bugu ine a ḓo kona u ṅwalela khayo. U tea u vha na buḽupheni kana penisela ine a ḓo kona u shumisa yone u ṅwala. U tea u vha na bugu ine a ḓo kona u ṅwalela khayo. Zwine zwa amba zwori Murena Yesu Kristo vha khou amba zwori madzina ashu o ṅwaliwa, hu na bugu ye Mudzimu vha i shumisa u ṅwala madzina ashu nṋe na vhone vho rembuluwaho vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Madzina avho o ṅwaliwa ngei ṱaḓulu. Havho vhathu vhane madzina avho o ṅwaliwa ṱaḓulu, Murena Yesu Kristo vha ri havho vhathu kha vha takale. Kha vha takale vhane madzina avho o ṅwaliwa hangeini ṱaḓulu, kha vha dzhenwe nga mutakalo, malwadze a si avho lini. Havho vhathu vhane madzina avho o ṅwaliwa ṱaḓulu, a zwi na ndavha zwa uri vha khou ṱangana na mini fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Murena Yesu Kristo vha ri kha vha takale. Nṋe na vhone ra tea vhuya ra tou ḓivha fhedzi zwa uri madzina ashu o ṅwaliwa ṱaḓulu. Henezwo fhedzi. Vha songo thetshelesa vhulwadze hune vha vha naho. Vha songo thetshelesa nyimelo ine vha khou ṱangana nayo. Vha songo thetshelesa zwifhio na zwifhio zwine zwa khou vha ḽisa mbilu. He vhone, hu na zwa ndeme vhukuma zwine nṋe na vhone ra tea u sedza khazwo, ndi zwa uri madzina ashu o ṅwaliwa ṱaḓulu. Nga zwenezwo fhedzi Murena Yesu Kristo vha ri hezwo zwithu ndi zwone zwine zwa ḓisa dakalo u fhirisa zwithu zwoṱhe. Vha nga vha si na tshelede vha tshi shaya, vha nga vha si na na ndaka vha tshi shaya, vha nga vha si na na mini mani vha tshi khou swogola nga maanḓesa badi vhathu vha tshi tou vha dzhia sa muthu wa fhasi. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, arali vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, dzina ḽavho vhone ḽo ṅwaliwa hangei ṱaḓulu. Vhone kha vha takale, kha vha dzhenwe nga dakalalo. A si tshelede ine ya ṅwalisa madzina ṱaḓulu, a si ndaka ya fhano shangoni ine ya ṅwalisa madzina ṱaḓulu, a si lupfumo lune lwa ita zwa uri muthu dzina ḽawe ḽi ṅwaliwe ṱaḓulu. Lupfumo lu nga ita zwa uri dzina ḽawe ḽi ṅwaliwe kerekeni. Ndaka i nga ita zwa uri madzina avho a ṅwaliwe kerekeni. Zwifhio na zwifhio zwine vhone vha nga zwi ṋetshedza kerekeni na mini zwi songo tou ralo zwi nga ita zwa uri vhone madzina avho a ṅwaliwe kerekeni. Mara ndi tea u vha vhudza zwa uri hangei ṱaḓulu madzina a tshi ṅwaliwa ṱaḓulu kha bugu ya vhutshilo, hayo madzina ndi a vhane vha tshila vhutshilo vhukhethwa, ndi a vhane vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Zwi si na ndavha zwa uri ndi vhashai, zwi si na ndavha zwa uri vha na tshelede, zwi si na ndavha zwa uri vha na ndaka, zwi si na ndavha zwa uri vha na mini na mini kana a vha na mini. Havho vhane vha vhona uri vho rembuluwa, vho tshidziwa, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri madzina avho o ṅwaliwa ṱaḓulu. Dzina ḽavho ḽo ṅwaliwa naa ṱaḓulu naa? Nṋe na vhone ri nga vha ri tshi khou takala nga maanḓesa badi sa zwe vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo, sa zwe havhanoni vha 52 vhe vha rumiwa nga vhavhili vhavhili vha ṱuwa vha swika vha tshi khou rera mafhungo maḓifha, vha tshi khou rera mafhungo a muvhuso wa Mudzimu, vha tshi khou rera Kristo Yesu, vha tshi khou rera muvhuso wa Mudzimu. Ha itea maḓembe mahulwanesa vhukuma, vha hoṱa vha tshi khou fhola, then mabofu vha khou vhona, madzinganḓevhe vha khou pfa, zwimuma zwi khou amba, zwihole zwi khou takuwa zwi khou tshimbila, mimuya mivhi i khou bva kha vhathu, i khou zhamba i tshi bva kha vhathu. Hu khou itea maḓembe mahulwanesa vhukuma. Havha vhanna vha tshi tshimbila vha tshi tou vhea zwanḓa kha vhone fhedzi, hu duga mulilo, zwi si na ndavha zwa uri ndi vhulwadze-ḓe, zwi si na ndavha zwa uri ndi nyimelo-ḓe ine vhone vha khou livhana nayo kha vhutshilo. Havha vhanna vho ṋekedzwa maanḓa nga Murena Yesu Kristo. Havha vhanna vho rumiwa nga Murena Yesu Kristo. Vha rera Iwangeli, vha rera mafhungo maḓifha, ha itea maḓembe na vhuṱolo, vha vhuya vho takala nga maanḓesa badi nga zwe vha zwi vhona, vha vhuya vho takala nga maanḓesa badi kha zwe zwa bvelela musi vha tshi khou ministara, vha vhuya vho takala nga maanḓesa badi kha zwe zwa itea kha ministiri wavho, vha vhuya vho takala nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi zwine nṋe na vhone sa vhaḓinḓa vha Mudzimu ra nga takala ri tshi khou takalela zwone, uri kereke yanga yo ḓala nga maanḓesa badi nga vhathu, uri zwa vhukuma Mudzimu vha khou shuma kha sia ḽa zwiporofito, Mudzimu vha khou shuma kha sia ḽa maḓembe na vhuṱolo, Mudzimu vha khou shuma kha sia ḽa phodzo na mbofholowo, Mudzimu vha khou shuma kha sia ḽa u pfumisa vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Murena Yesu Kristo vho ri mini? Vho ri vha tshi fhindula vha ri auwa. Hai, a ni thu ḓivha phuraiorithi ya vhutshilo. A ni thu ḓivha zwine na tea u takalela zwone sa vhadzulapo vha muvhuso wa Mudzimu. A ni athu ḓivha u phuraioritha zwithu kha vhutshilo. Vheiwe ni takalela uri mimuya mivhi i kone i pfa. Vheiwe ni takalela uri mimuya mivhi ya zhamba. Vheiwe ni takalela uri hu itea maḓembe na vhuṱolo. Vheiwe ni takalela uri hu itea zwifhio na zwifhio. Ndi tama u ni vhudza zwa uri a si zwone zwine muthu a tea u takalela zwone hezwo. Zwine muthu a takalela zwone ndi zwa uri dzina ḽanga ḽo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo hangei ṱaḓulu. Dzina ḽanga ḽo ṅwaliwa hangeini ṱaḓulu. Ndi zwone, ndi tshone tshithu fhedzi tshine muthu a tea u takalela tshone a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauri hezwi zwiṅwe a hu a si tshithu hezwo zwithu. Wa funza gospel maḓembe na vhuṱolo a thu itea. Wa funza Murena Yesu Kristo, dzi gifts dza Muya Mukhethwa dzi tea u functiona, dzi tea u thoma u manifesta. Zwa vhukuma kuma arali u tshi khou funza iwangeli i tshilaho, zwi tshi bva ngomu vhukati ha mbilu yau. Hezwo zwi tou vha dzi additive. Ndi ngazwo Murena Yesu Kristo vho zwi amba zwa uri maḓembe ane a ḓo fheletshedza vha tendaho ndi maḓembe a fheletshedzaho vha tendaho. Ha khou fheletshedza vho vhidzwaho lini, ha khou fheletshedzwa vhone ha pfhi auwa havho vho vhidziwa nga Murena Yesu Kristo vha khou ofisi hai vha tendaho. Ndi hezwi zwine ṋamusi vha wana vhathu u tou vhea zwanḓa fhedzi kha muthu madimoni a thoma u zhamba ndo vhidziwa ndi na ministry. Mpho ya Muya Mukhethwa yo tou thoma u tou manifesta kha muthu fhedzi. Ndo vhidziwa, ndi na ministry. Ha thoma u itea zwifhiwa na zwifhiwa khae. Ndo vhidziwa, ndi mufunzi. Ndo vhidziwa, ndi muporofita. Ndo vhidziwa, ndi muapostola na mini zwoṱhe ngo tou ralo. A ri tsha kona na u ḓivha zwa uri vhutshilo ha mutendi zwawe ndi vhufhio. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhutshilo ha mutendi zwawe ndi vhutshilo ha maḓembe na vhuṱolo. Vhutshilo ha mutendi zwawe ndi vhutshilo ha u tshimbila nṱha ha maḓi, ndi vhutshilo ha u tshimbila muyani, ndi vhutshilo ha maḓembe na vhuṱolo, vhutshilo ha mutendi zwawe. Ri sathu swika kha mufunzi lini, ri sathu swika kha muapostola lini, ri sathu swika kha muporofita lini, ri sathu swika kha muivangeli lini. Vhutshilo ha muthu zwawe, mutendi zwawe o rembuluwaho, o ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori maḓembe ane a ḓo fheletshedza vha tendaho, vha ḓo vhea zwanḓa kha vhahuṱa vha takala. Vha ḓo ḽa zwoṱhe zwi vhulayaho a zwi nga ḓo vha ita tshithu. Vha ḓo amba nga ndimi ntswa. Why? Ndi zwivhumbiwa zwiswa, vha na luambo luswa lwa ṱaḓulu. Maḓembe ane a ḓo fheletshedza vhatendaho vha ḓo pandela mimuya mivhi dzinani ḽa Yesu. Ndi maḓembe ane a fheletshedza vhatendaho, a si maḓembe ane a khwaḽifaya uri muthu o vhidziwa lini, a si maḓembe ane a khwaḽifaya zwa uri ndi na mbidzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ṋamusi hezwo zwithu zwa itea kha mutendi na vhathu vhone vhaṋe vha ya u ṋea mbidzo, vha ya u vhidza wa ri iwe wo vhidziwa iwe, hufha u tshi khou kona u manifesta dzi ability dza Muya Mukhethwa nga nḓila khulwanesa u fhirisa na vhafunzi, hufha u tshi khou kona u rabelela vhathu vha fhola, hufha u tshi khou kona u vhofholola vhathu, hufha u tshi khou kona u porofita na mini zwoṱhe ngo to ralo. Matsiko a si zwone no vha zwone hezwo zwithu. Ndi hafha hune ṋamusi vha wana vhunzhi ha vhathu vha khakhathini. Ndi hafha hune ṋamusi vha wana vhunzhi ha vhathu vha tshi khou tambula na mini zwi ṱongo ralo. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri ri ita zwithu zwi tshi khou bva kha uri zwine zwa khou itea kha matshilo ashu ndi zwifhio, zwine Mudzimu i kana dzimpho dza Muya Mukhethwa dzine dza khou manifesta kha riṋe ndi zwifhio. Hu no uri dzimpho dza Muya Mukhethwa dzo ḓa hu itela u thusa muḓinḓa wa Mudzimu hanefho tshivhidzoni, not hu itela u phakhamisa muṅwe muthu kana uri vhone vha vhe na dzina lini, vha vhonale vha ḓikukumuse vha ḓihudze ngazwo lini. Hai, a zwi ngo ḓela hezwo, a zwi ngo ḓela hezwo lini. Ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mafhungo a mbidzo ndi maṅwe, mafhungo o manifesta maḓembe na dzimpho dza muya mukhethwa u porofita, then tshifhiwa tsha ipfi ḽa vhuṱali, tshifhiwa tsha ipfi ḽa nḓivho, tshifhiwa tsha lutendo, tshifhiwa tsha maḓembe, tshifhiwa tsha dziphodzo, tshifhiwa tsho amba nga dzindimi, tshifhiwa tsho ṱalutshedzela dzindimi, tshifhiwa tsho ṱalukanya mimuya. Dzoṱhe hedzo ndi dzimpho dzine dza ṋekedzwa vhatendi. Dzoṱhe hedzo ndi dzimpho dzine dza ṋekedzwa vhatendi hu itela muvhili wa Murena Yesu Kristo, not hu itela u vula tshivhidzo lini, not hu itela u thoma ministry lini. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tea u zwi ṱhangela, ri zwi dzhiele nṱha. Hayo mafhungo ri ḓo amba nga hao tshifhinga tsha musi ri ḓo dzhena kha topic heyo. Fhedzi hai ndi khou ḓi tou fhirisa hafha hu itela zwori nga nṱhani ha zwori ndi mafhungo ane ra vha ri tshi khou vhala nṋe na vhone. Ngauri Murena Yesu Kristo vha ri mini vha tshi fhindula then vha mahumi maṱanu na mavhili musi vha tshi vhuya vho ḓala dakalo. Murena Yesu Kristo vha ri mini? Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Ndi zwine vhunzhi ha vhathu vha lilela zwone, uri hei ndi tshi vhea zwanḓa mimuya mivhi kha i takanyele, hei ndi tshi ita mini mini ndi tshi bvelela mimuya mivhi kha i takanyele, ndi tshi ita zwifhio fhio na mimuya mivhi kha i takanyele na mini zwi ṱango ralo. Zwine a si zwine nṋe na vhone ra tea u tou zwi rabelela na u zwi rabelela uri zwithu zwi vhe nga heyo nḓila lini. Haya ni maḓembe a fheletshedzaho muthu muṅwe na muṅwe a tenda, muṅwe na muṅwe ane a tenda haya maḓembe a tea u mu fheletshedza, u a vhea zwanḓa kha mimuya mivhi, mimuya mivhi i tea u zhamba. Arali zwa vhukuma vhone vho rembuluwa vha tshi khou tenda kha Murena Yesu Kristo, a zwi qualify zwa uri vhone vho vhidziwa lini. Vha nga vha vha tshi khou tou tetemela, vha tshi ofha, vha tshi shavha na mini zwi songo tou ralo, mara a zwi ambi zwa uri vha vhea zwanḓa kha muthu a na mimuya mivhi, mimuya mivhi i nga si manifeste, i nga si zhambe, hu nga si itee maḓembe na vhuṱolo, vha lwalaho vha nga si fhole na mini zwi songo tou ralo. Vha a fhola, vha a fhola. Na musi vha songo vhidziwa, haya ndi maḓembe a fheletshedza vha tendaho. A si maḓembe ane a fheletshedza vhaḓinḓa vha Mudzimu. Vhaḓinḓa vha Mudzimu a ḓo vha fheletshedza nga nṱhani ha zwa uri na vhone vha khou tenda. Na ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone uri ri zwi ḓivhe hezwinoni zwithu. Yesu Kristo uri, Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Ndi vhonnyi vha vhusaho mimuya mivhi? Ndi havho vha tendaho. Ndi havho vha tendaho. Ndi zwone, sa zwe nda amba, na vho vhidzwaho-i, havha Murena Yesu Kristo vhe vha vhidza-i vha 52, a vha ruma-i, a vha vhudza zwori vha zwi itisa hani na mini zwoṱhe nga u tou ralo, vha ya vha ita zwa shuma nga maanḓesa badi. Ngani? Vho vhidzwa nga Murena Yesu Kristo. Zwino arali vha ita zwi sa shumi, zwi sa tshimbili na mini zwoṱhe nga u tou ralo, vho vhidzwa nga nnyi ha vhone? Hu no ri na muthu wa mutendi zwawe, mutendi zwawe, maḓembe na vhuṱolo zwi a itea, ende maḓembe na vhuṱolo a si zwine zwa tou khwaṱhisedza uri auwa, zwi amba zwa uri hoyu muthu o vhidziwa lini, sa zwine ra zwi itisa zwone ano maḓuvha. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi, ni songo takalela hezwo zwithu. Khwiṋe takalelani zwe madzina aṋu a ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Khwiṋe takalelani zwe madzina aṋu a ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Nṋe na vhone zwine ra tea u takalela zwone ndi zwa uri madzina ashu o ṅwaliwa ngei ṱaḓulu. Nṋe na vhone musi ro rembuluwa ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri madzina ashu o ṅwaliwa hangei ṱaḓulu. Ende ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u takalela zwone musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwithu zwa ndeme vhukuma zwine nṋe na vhone hezwo ndi zwone zwine ra khou tea u takalela zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Not u takalela uri hu khou itea maḓembe, not u takalela uri hauwa vhathu vha khou pfuma, not u takalela uri ha ndi khou pfuma, not u takalela uri na mini, hai. Hezwo automatically zwi tea u tou itea kha muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho. Hezwo automatically zwi tou tea u tou itea kha muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino vhunzhi ha vhathu vha pandamedza maḓembe, iḓani ngeno, ya iḓani ngeno, hu na maḓembe ngeno, hu na maḓembe ngeno, hu na maḓembe ngeno. A ri pandamedzi maḓembe lini, ri pandamedza i hune ra ḓivha zwori hafha i dzina ḽanga a ḽi nga ḓo bvisiwa kha bugu ya vhutshilo. Ngauri nda sokou gidima ndi tshi pandamedzana na maḓembe nda litsha u pandamedzana Na hune nda ḓo wana pfunzo ine ya ḓo nndededza a muvhuso wa Mudzimu, ya nndededza i a vhuṱali ha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ya nndededza i uri ndi ḓale tshedza tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Nṋe nda gidimela mafhungo a u porofitiwa, nda gidimela mafhungo a maḓembe, nda gidimela mafhungo a zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ri tshithu hezwo zwithu. Hu ṱoḓea ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu khavho, vhone sa ṅwana wa Mudzimu, sa mutendi, uri vha aluwe vha ṱoke midzi kha Murena Yesu Kristo, vha sedze kha Murena Yesu Kristo, vha si pandamedzane na dzibasela dzine Mudzimu a ri ṋekedza riṋe sa vhatendi. The more vhone vha tshi pandamedzana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vha tshi vha na ḓora no ṱoḓa u ḓivha Mudzimu, no ṱoḓa u ḓivha Kristo Yesu, no ṱoḓa u ḓivha ha vha Muya Mukhethwa, ndi the more even na maanḓa a dzibasela dzoṱhe hedzo a tshi khou thoma u manifesta kha vhutshilo havho vhone. Mara vhone vha bvisa maṱo kha Murena Yesu Kristo, vha vho thoma u sedza kha maḓembe na vhuṱolo, vha vho thoma u sedza kha maanḓa ane vhone vha vha nao, kha uri vhone vha khou vhusa mimuya mivhi, kha uri vhone mimuya mivhi i khou vha pfa, kha uri vhone mimuya mivhi i khou vha thetshelesa, kha uri hu khou itea maḓembe na vhuṱolo, vhathu vha khou vhofholowa, vha khou fhola na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha hangwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou vha vhudza vhone, a zwi ri tshithu hezwo zwithu, vha xela. Maḓembe na muvhi Sathane u a kona u a bveledza maḓembe. Sathane u a kona u ḓolisa vhathu, vhathu vha bveledza maḓembe na vhuṱolo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A si maḓembe oṱhe ane a itiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ndi ngazwo ndi tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma a si maḓembe nga nṱhani ha zwa uri ra pandamedzana na maḓembe ri si na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri ḓo balelwa na u kona u disena, ri ḓo balelwa na u kona u vhona zwa uri izwi ndi zwa vhukuma na kana a si zwa vhukuma. Ri ḓo balelwa na u kona u sentsa zwa uri afha fhethu hu na muya wa Mudzimu na kana hu na muya wa Mudzimu. Ngani a ri na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu? Ngani a ri sweli u ḓivha Yesu Kristo? Ri khou swela u ṱanganedza maḓembe, ri khou swela u ṱanganedza dziphaṱhutshedzo, ri khou swela u ṱanganedza masheleni, ri khou swela lupfumo, ri khou pandamedzana na lupfumo ngeno riṋe ri songo pfuma nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhukati ha dzimbilu dzashu. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Tshine nṋe na vhone ra tea u takalela tshone ndi tsha uri madzina ashu o ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Hezwo ndi zwone zwine zwa tea u ḓisa mulalo kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwo ndi zwone zwine zwa tea u ḓisa dakalo kha nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ni songo takalela uri aowa mimuya mivhi i khou ni pfa. Zwine na tea u takalela zwone ndi zwa uri madzina a vheiwe o ṅwaliwa hangeini ṱaḓulu. Na dzina ḽavho vhone ḽo ṅwalwa na ṱaḓulu. Na dzina ḽavho vhone na vha khou wana ḽo ṅwaliwa na ngei ṱaḓulu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ḽone ḽine nṋe na vhone kha ri swele ḽone. Ngauri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ro rembuluwa ri vha ri vhushie Murenani. Ri vhushie Murenani, hu tea u vha na nyaluwo. Ra dzula ri vhushie, vhushie a vhu ḓivhi zwine ha ita zwone. Na musi o no aluwa a vha a tshi kha ḓi vha ṅwana muṱuku, ri vhana vhaṱuku a ri ḓivhi zwine ra ita zwone. A ri ḓivhi ngoho, a ri ḓivhi na mini, ri tou gaidiwa kha vhutshilo. Hu tea u vha na muthu ane a ri gaida, a ri sumbedzisa uri hezwinoni zwo khakhea, hezwinoni a zwi ngo khakhea. Ndi musi ro no aluwa, ro no vha vhathu vhane vha vha mature, ro no dzia, ndi hone hanefha hune then aowa ri a kona ho disena, ra kona ho tshimbila ri roṱhe, ra kona ho dzhia dzi decision ri roṱhe. Zwino vhone vha ḓo aluwa lini arali vha tshi khou pandamedzana na maḓembe na vhuṱolo, vha shavha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha si ṱoḓe u pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi vho funziwa, vha balelwa no tou ḓifha tshifhinga tsha u elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha humbula zwa uri vha ḓo aluwisa hani ngauri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ḽone zwiḽiwa zwavho vhone, uri vha aluwe muyani wavho, uri vha aluwe mbiluni yavho, vha aluwe vha vhe muthu o dziaho, o dzibaho, uri musi muvhi u tshi ḓa vha wanale vho ima vho kunda zwoṱhe. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Tshine nṋe na vhone ra tea u lwela tshone a si maḓembe na vhuṱolo, a si masheleni, a si zwiḽiwa, a si zwinwiwa, a si zwiambaro uri nṋe ndi ambara mini, ndi pfhi ndi ambara mini, ndi ambara Gucci, nṋe ndi ambara Gucci, nṋe ndi khou reila Lamborghini, nṋe nnḓu yanga ndi ya vhuḓi nga maanḓesa badi, ndi nnḓu ya ḓura nga maanḓesa badi, nṋe zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe a zwi ambi tshithu hezwo zwithu. Hezwo ndi zwithu zwa shango na vha songo tshidziwaho vha nazwo ende vha songo tshidziwaho vha lilela zwone. Nṋe na vhone. Vhane ra vho no ri ro tshidziwa, ri tshi vho lilela mafhungo a ndaka, ri tshi vho lilela mafhungo a lupfumo, ri tshi vho lilela mafhungo a masheleni, ri tshi vho lilela mafhungo a Jewish, ri tshi vho lilela mafhungo a tshenda, ri tshi vho lilela mafhungo a zwifhio na zwifhio zwa prosperity ya shango ḽino. Ra vho hangwa uri prosperity yashu u ranga i tea u vha i muvhusoni wa Mudzimu, muyani washu, dzimbiluni dzashu. Ri swele u ḓivha Khotsi ashu, ri swele u vha na nyofho kha Khotsi ashu, ri swele ri tetemele kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri tevhedze zwine Mudzimu vha amba zwone. Ndi zwone zwine Mudzimu vha ṱoḓa zwone kha nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu ṋamusi Arali nda thoma na kudze ndo thoma ministry sa minister one we Mudzimu vha ntswiswa wone vha nṋekedza wone, nda vho ri wa iḓani mani ndi soko porofita fhedzi, ndi soko porofita no rabelela vhathu na mini zwi tongo to ralo, zwi ḓo shuma nga maanḓesa badani. Vhathu vha ḓala vha ḓadza ḽikereke, vhathu vha ḓadza ḽikereke, nda to nakudzea nda fhaṱa na ḽikereke ḽihulu vhukuma, vhuthihi vha ḓo ḓi bvisa na masheleni vhathu avha na mini zwi tongo to ralo. Nda vha na ndaka khulwanesa vhukuma, nda fhaṱa na ḽikereke ḽihulusa nga maanḓesa badi na mini zwi tongo to ralo. Ndi zwine vhunzhi ha vhathu vha lilela zwone zwenezwo, uri ndi ḓivhee, uri ndi vhe wa nṱha na mini zwi tongo to ralo. Vhaṅwe vha fhedzisela vha tshi vho tou ḓirina na madzina, ndo rali ndi tshi pfi muporofita Vho Munzhedzi, nda vho tou pfi ndi vho tou pfi mukene mukene, ndi vho tou pfi fire. Ha vho pfi a thi tsha tou pfi muporofita Vho Munzhedzi, ndi vho tou pfi fire zwino. Ri vho dzhiga ri vho ḓi rina na madzina na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ayo madzina ndi one kani ndi one madzina anea ane a khou ḓo ṅwalwa ngei ṱaḓulu. Ndi one na ayo madzina ane a ḓo ṅwalwa ngei ṱaḓulu ane ra vho ḓi rina one. Dzina ḽavho vhone ḽine ḽa vha dzina ḽavho ḽine vha ḽi takalela vha riniwa vhone vha tshi aluwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha sa ḽi takaleli vha ḓo ḓi vha vho ḽi tshintsha kale vha ḽi tshintsha basani na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi ḽone dzina ḽavho ḽine vha khou tea u vhidzwa ngaḽo. Ndi khou vhidzwa upfhi fire fire, ndi khou vhidzwa fire fire nga nḓila ḓe ya zwino? Ndo no vha fire nṋe, fire a si muya mukhethwa. Zwino kha ri ḓi ṱhogomele nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila, nga nṱhani ha zwa uri ri vho ḓi ṱoḓela riṋe vhaṋe, nga nṱhani ha zwa uri vhathu vha tshi ri ṱoḓa, vhathu vha tshi ri vhidza vha vho ḓo tori mini, zwi amba zwori vha vho ḓo tori hai vhaḽani havhaḽa ndi fire, havhaḽa ndi fire, havhaḽa ndi fire. Ho a vha tsha vha Murena Yesu Kristo vhane vha vha fire, a vha tsha vha Muya Mukhethwa vhane vha vha fire. Madzina dzina anea ane vhathu vha ḓi rina na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi mafhungo o ḓi ṱoḓela zwithu fhano shangoni. Uri nṋe hezwi vho nthuma Murena, ha zwa vhukuma mimuya mivhi i to zhamba, ndi khou vhusa na mimuya mivhi, ndi khou vhusa na masheleni, ndi khou vhusa na ndaka, ndi khou vhusa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi vhusa zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ri tshithu hezwo zwithu phanḓa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori takalelani zwauri madzina aṋu o ṅwaliwa ṱaḓulu. Ri litshe zwithu zwine zwa ḓo ri ḓisela vhugala riṋe vhaṋe. Ri ise vhugala kha Murena Yesu Kristo, ri litshe u ḓikukumusa na u ḓihudza na u ḓidzhiela nṱha. The more tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi tshi aluwa kha matshilo ashu, ndi the more nṋe na vhone ri tshi ḓiṱukufhadza ra ḓitsitsa. Not uri ri thome u ḓihumbula u ḓivhea kha vhuṅwe vhuimo hune ha nṱhesa vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muthu a vhuya a to ralo fhedzi, hoyo muthu o fhela. Mudzimu a vha shumi nga iyo nḓila. Zwithu zwa Mudzimu vha humbule mani vhone, a si zwithu zwa vhathu. Riṋe sa vhathu tshine ra tea u tshi gada ndi mafhungo o ḓikukumusa, ndi mafhungo o ḓihudza nga maanḓa maanḓa kha riṋe vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ro vhidziwaho nga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu nga Kristo Yesu kha mushumo hounoni. Ri tea u vha vhashumeli vha miraḓo ya tshivhidzo na vhoṱhe vhane vha ḓo rembuluwa matshelo nga u fhulufhedzea, ri tshi tou tetemela, ri tshi ḓivha zwa uri nga maanḓa ashu na nungo dzashu a ri koni tshithu. Ri ṱoḓa tshilidzi tsha Waṱaḓuluṱaḓulu kha matshilo ashu. Ende a zwi konadzei uri ndo ralo ndi thome u ḓivhidza nga ḽiṅwe dzina, ndi thome u ḓikukumusa, ndi nakudze vhathu vha tshi khuzelela fire, hey, dzi khou swika dza vho fire, dza vho fire dzi khou ḓo swika zwezwino, ni ḓo vhona zwine zwa ḓo itea afha. Dzi ḓo, ndi nda tou swika ndi tou khuduluwa, ndi tou khuduluwa ukho, ndi tou ḓi pfha vhukuma ndi zwithu ḓe zwenezwo vhaḓinḓa vha Mudzimu. Kha ri ḓo shumela Mudzimu nga muya wa u ḓiṱukufhadza, wa u ḓitsitsa. Ri hulise vhane ra vha shumela, ri hulise vhaṱuku kha riṋe. Hu songo vhonala nṋe na vhone, kha hu vhonale Kristo. Zwino iḽo ḽiṅwe dzina futhi ḽine ra vho ḓi rina nga mushumo wa Mudzimu, ro rinwa nga Murena naa? Kani ndi zwiḽa zwa Murena, Murena a tshi vho amba na Nakudze na Simoni zwa uri, Simoni, A tsha ḓo tou pfi Simoni iwe, u ḓo tou pfi Petro. Kani ndi zwone, kani na vhone vho ṋewa iḽo dzina nga Murena Yesu Kristo. U pfi vho ḓo tou pfi, vho ḓo tou pfi mulilo, fire. Vhunga Petro ho pfi u ḓo pfi tombo. Kha ri ḓo zwi dzhiela nṱha hezwinoni zwithu. Kha ri zwi dzhiele nṱha. Ri nga to zwi vhona u tonga ndi zwithu zwa fhasisa nga maanḓesa badi. Mara vha tea wa zwi sedza zwithu u tshi zwi sedzulusa zwi ḓo zwi uri ndi vhathu vhane vha khou tou ḓi ṱoḓela madzina. Vha nyaga u vheiwa kha vhugala ha nṱha vhukuma. Vha khou ṱoḓa u tou ḓi itela madzina fhedzi. A hu na tshiṅwe tshithu tshine vha khou ṱoḓa. Ende Murena Yesu Kristo ha ngo vhi ha imi na avho vhathu vho raloho. Ha imi navho na luthihi. Vhugala u ya kha Yesu Kristo. U ya kha Yesu Kristo. Zwoṱhe zwine zwa nga ḓiswa khavho malugana na dzina heḽo. Ende hevha vhathu vha nga si ḓi rine dzina ḽine ḽa vha dzina ḽine ḽa vha ḽi tshi khou amba u balelwa, ḽi tshi khou amba u kundelwa lini. Hai, a vha ḓi rini dzina ḽine ḽa vha ḽi khou amba u balelwa kana u kundelwa, a zwi konadzei. Vha ḓi rina madzina vhukuma hone na musi u tshi ḽi analyzer maṅwe madzina u ḓo tou a ṱoḓa na dictionary uri u tou ḓivha zwa uri iḽa dzina ḽi khou amba uri mini. Na ngoho wa wana zwa vhukuma heḽo dzina ḽi tshi khou amba zwiṅwe zwithu zwihulusa nga maanḓesa badi. Zwine zwa amba zwori hoyo muthu u khou amba zwori ene u na maanḓa o kona u ita hezwo zwithu zwine dzina heḽo ḽine a khou ḓi rina ḽone muvhusoni wa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou amba u ita zwone. Hu no uri a si riṋe a si nṋe na vhone vhane ra shuma, ndi Murena Yesu Kristo vha shumaho nga kha Muya wavho kha riṋe. Nṋe na vhone ri tou vha dzi vessel dza uri zwithu zwi itee nga kha riṋe. Mara character yashu, vhuḓifari hashu kha mushumo wonoyo zwi amba nga maanḓesa badi kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwino ndi tshi ri vhakomana vhanga, kha ri ṱhogomele. Vharathu vhanga Murenani, kha ri ṱhogomele. Kha ri ṱhogomele. Kha ri ṱhogomele nga nḓila khulwanesa vhukuma musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murinzi wa ḓuvha. Tshililelwa tshine nṋe na vhone ra tea u vha natsho musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi tsha uri na madzina ashu o ṅwaliwa na buguni ya vhutshilo. Zwi nga zwithu zwi khou lemela, zwi khou konḓa na mini zwi ṱongo tou ralo. Nṋe na vhone a ri tea u nyama nga nṱhani ha zwori zwithu zwi khou lemela, zwi khou konḓa na mini zwi ṱongo tou ralo. Nṋe na vhone kha ri ime kha vhukhethwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri farelele kha Murena Yesu Kristo ri si tende u litshedza. Tshipikwa ndi uri madzina ashu o ṅwaliwa ṱaḓulu. Madzina ashu o ṅwaliwa ngei ṱaḓulu, ṱaḓulu-i, Mudzimu-i, vha ṅwala madzina-i ashu-i, kana a riṋe vho tendaho-i, kha bugu ya vhutshilo. Zwi amba zwori madzina ashu o ṅwaliwa gai? Buguni ya vhutshilo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone musi ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri shumele Mudzimu nga u tetemela. Kha ri shumele Mudzimu nga u ḓiṱukufhadza. Ndi zwone zwine Mudzimu vha vha tshi khou ṱoḓa zwone hezwo. Mudzimu vha ṱoḓa zwone hezwo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Verse 20 i amba zwori mini? Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Nṋe nda thoma u shanduka, nda vho takalela hezwo zwine nṋe nda kona u zwi bveledza nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nda vho takalela zwone u fhirisa u takalela o nṋekedzaho zwone. Nda vho takalela zwone zwa vho dzhia attention yanga. Madzuloni a Murena, ipfi ḽa wa Ṱaḓulu-ṱaḓulu ndi ḽone ḽi teaho u fhaṱela kha nṋe lwa u tou pfumisa. Ndi songo vhuya nda daivetha nda bva kha nḓila ya ipfi ḽa wa Ṱaḓulu-ṱaḓulu. Kha ndi vhale ipfi ḽa Mudzimu. Kha ndi study ipfi ḽa wa Ṱaḓulu-ṱaḓulu. Kha ndi thetshelese ipfi ḽa wa Ṱaḓulu-ṱaḓulu, even na musi vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi khou rera. Ndi zwi dzhiele nṱha vhukuma. And then ndi ḓi fhe na tshifhinga tsha kona u dzula fhasi ndi elekanye ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi dzhene na kha dzi thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi lilele wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshone tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma tsha nṱhesa vhukuma kha vhutshilo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hai Vheiwe nga nḓila ine na khou nakudzea ngayo, a ni to nga a ni ḓivhi priority kha vhutshilo, zwa uri zwa ndeme ndi zwifhio musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwa ndeme a si u ḓiitela madzina fhano shangoni. Uri ndi ḓo sala ndi tshi khou ḓivhea ndi wa nṱha nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo u tshi ḓivha na vhathu vhane vha to amba zwori abe nṋe ndi ḓo vha muṅwe muporofita wa nṱhesa nga maanḓesa badi u fhirisa vhaporofita vhoṱhe hafha hafhanoni fhasi ha muludzi wa ḓuvha. Muthu a to takuwa a ima a amba hezwo zwithu a tshi khou ḓi amba ene muṋe, hoyo muthu vha mu shavhe, a si muya wa Mudzimu hoyo une wa khou amba nga khae. Muthu a vhuya a thoma u ḓivhambedza na vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu, a ḓidzhia ene a wa nṱha u fhirisa vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu, hoyo muthu kha vha mu shavhe, ngauri muya wo ḓikukumusa, muya wo ḓihudza u khou thoma u mu athaka. And manifestation wa muya wa pride u tshi sa u tshi itea kha muthu, hoyo muthu u vha o no wa kale, hu vha hu kale o no bva lufunoni lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone ri tea u seva Mudzimu nga u tou tetemela ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone ri tou tea u shumela Mudzimu nga u tou tetemela ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo. Hezwinoni nṋe na vhone ri tshi khou shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri shumele Mudzimu nga u tou tetemela. Ende ri kone u handler havha vhathu vhe Mudzimu a ri ṋekedza vhone, ri ḓivhe zwa uri a si vhashu, ndi vha Kristo Yesu. Nṋe na vhone a ri ngo vha fela, vho felwa nga Murena Yesu Kristo. Ngauralo ndi vhana vha Mudzimu. Ndi tea u ḓivha zwa uri a si vhanga, ndi vha Khotsi wa ṱaḓulu. Ndi tea u zwi dzhiela nṱha hezwo nṋe ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwithu zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwithu zwa ndeme vhukuma zwine ri tea u zwi dzhiela nṱha, ri ḓi tsitse, ri ḓi ṱukufhadze. Vha ri mini Murena Yesu Kristo? Vha ri, Hone ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Ni songo takalela zwine mimuya mivhi ya vhuswa nga inwi. Nga inwi. Ni songo takalela u vhusa haṋu. Ni songo takalela maanḓa a u vhusa mimuya mivhi. Takalelani o ni ṋekedzaho maanḓa. Takalelani Muvhuso wa Mudzimu uri madzina aṋu o ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi zwone zwine na khou tea u sedza khazwo nga maanḓa. Ni songo sedza kha zwa uri mimuya mivhi i khou ni pfa lini. Ni songo sedza kha uri ni na ndango, ni na maanḓa. Ni a kona u vhusa na mimuya mivhi, ni a kona u vhusa na tshelede, ni a kona u vhusa na ndaka, ni a kona u vhusa na mini. Hezwo zwithu ni songo takalela zwone. Uri a ni a fhodza, ni a vhofholola, ni a porofita, ni amba nga dzindimi. Ni songo takalela hezwo zwithu. Ni songo takalela zwithu. Zwine na tea u takalela zwone ndi zwa uri madzina aṋu o ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u takalela zwone hezwo. Madzina aṋu o ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u takalela zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Na dzina ḽavho vhone ḽo ṅwaliwa na buguni ya vhutshilo. Na vhone vho thetshelesa ngo tou ralo, vho lavhelesa ngo tou ralo, dzina ḽavho ḽo ṅwaliwa na buguni ya vhutshilo. Arali dzina ḽavho ḽi songo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo, ndi a vha vhudza mukomana wanga, murathu wanga, khaladzi anga, mme anga, khotsi anga, madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi one madekwana avho hanoni ane madzina avho vhone a nga ṅwaliwa kha bugu ya vhutshilo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ngauri ndi ḽone ḓembe ḽihulwanesa vhukuma ḽine Mudzimu vha ṱoḓa ḽone u fhirisa hezwi zwiṅwe zwoṱhe hezwi zwi tou vha basela zwoṱhe. Zwi tou vha basela. The moment vhone vha tshi tou rembuluwa fhedzi, nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i ḓa kha vhone, muya wa wa ṱaḓulu ṱaḓulu u ḓa kha vhone. A vha ene a tshi a ḓo vha eletshedza vha vhudza na zwine zwa kha ḓi ḓa. A si zwithu zwine zwa tou pfhi wa ndi uri ndi zwiṅwe zwithu zwa special nga maanḓesa badi zwine nda vho tou rangisa zwone so tonga ndi zwone ṱhoho ya ministry na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ṱhoho ya ministry ndi Kristo Yesu, ndi ipfhi ḽa Mudzimu ḽi tshilaho, ndi ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi yone ine ya tea u vha i objective, ndi yone ine vha tea u farelela khayo. Ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu kha vha dededze ipfi. Na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha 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 tshi khou rera ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu kha vha dzule fhasi vha thetshelese. Vha singo nyadza uri ha nṋe houḽa thi muthetshelesi, houḽa thi muthetshelesi, houḽa thi muthetshelesi na mini zwi ṱongo to ralo. Kha vha thetshelese ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi hone vha tshi ḓo tshila. Hu a vha na zwiṅwe zwine vhone vha vha tshi khou zwi ṱhoga vhutshiloni zwine a vha nga ḓo zwi wana nga kha muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu, vha ḓo zwi wana nga kha onoyo ane vha khou mu nyadza, ane vha khou mu dzhiela fhasi. Mudzimu vha shumisa ene u ḓisa mbofholowo kha vhutshilo havho vhone. Ri a ṱhogana hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ri a ṱhogana. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi ri tshi khou amba ri fhasi ha ṱhoho heinoni ine ra vha ri tshi khou amba nga ha bugu ya vhutshilo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Murena Yesu Kristo vha khou ri dakalo ḽine nṋe na vhone ra tea u vha naḽo, tshililo tshine ra tea u lilela tshone ndi tsha uri madzina ashu kha ṅwaliwe buguni ya vhutshilo. Nṋe na vhone ri tshi tou vha sure zwa uri madzina ashu o ṅwaliwa buguni ya vhutshilo, kha ri dzule ri lavhelese uri Mudzimu vha khou ṱoḓa ri tshi tou tshila nga nḓila-ḓe. Ndi zwifhio zwine Mudzimu vha ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi zwi ita musi ri tshi kha ḓi tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha? Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino ndi ngazwo ndi zwone zwithu zwa vhuṱhogwa vhukuma zwine nṋe na vhone ra tea u lilela zwone. Hezwi zwa maḓembe uri vha khou ṱoḓa u porofitiwa, vha ḓo porofitiwa vha si vha sa ḓivhi Mudzimu, vha ḓo porofitiwa vho no porofitiwa vha ḓo kona u ḓivha Mudzimu. Vha ḓivha Mudzimu nga ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu ḽo dzumbululiwaho muyani wavho vhone nga Muya Mukhethwa. A vha ḓivhi Mudzimu nga u porofitiwa lini. Ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu musi vhone vha tshi khou dededziwa ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi hone vha tshi kona u bonyolowa maṱo. Arali zwa vhukumakuma vhone vho vula mbilu yavho, heḽi ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu nga kha maanḓa a Muya Mukhethwa ḽa sokotela nga ngomu vhukati ha mbilu yavho vhone, vha wana tshedza, vha tou zwi pfa zwa uri haya a na khou reriwa ndi a Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu. Zwa vhukumakuma nṋe ndi khou nyaga u tshila, ndi khwine ndi farelele kha fhungo heḽinoni, ndi khwine ndi farelele kha ipfi heḽinoni, ndi wane vhutshilo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi kone u vha-ha na dakalo nga u ḓivha zwauri dzina ḽanga ḽo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Sa zwine Murena Yesu Kristo vha khou amba zwone zwauri tshine nda tea u takalela tshone, kha ndi takalele zwauri dzina ḽanga ḽo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi zwine Murena Yesu Kristo vha khou amba zwone afha. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Kha vha ri ndi nakudze ndi phine ndi dzhie mafhungo hanoni ndi a dzhenise hafhanoni kha khomenthe uri na vhone vha kone u a swikelela. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze khayo khayo mafhungo a kha khomenthe. Ri khou livhuwa Mudzimu, havha Mudzimu vho luga, a vha balelwi nga tshithu, a vha kundiwi nga tshithu. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Zwino tsha ndeme ndi tshifhio musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha? Ndi tsha uri dzina ḽanga ḽo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo. Ndi tshone tshithu tsha ndeme, ndi tshone tshililelwa kha nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ri khou livhuwa Mudzimu. Then ndi tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe, ndo ndo humbula zwa uri ri ḓo phusha ra fhedza kha hanoni ma madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi malugana na mafhungo ane amba then fhasi ha ṱhoho ine ya khou amba nga ha bugu ya vhutshilo and then fhedzi hai auwa hai ri ḓo vhona vhege i ḓaho arali ri tshi nga kona and then uri ri fhedze ra balelwa vho ri ḓo dovha ra ḓi phusha ra ḓi ya phanḓa fhedziha kha zwoṱhe ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu and then ndi khou tenda zwori mugivhela muṅwe na muṅwe vha khou ḽa vha khou ḓiphina vhukuma nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu and then ri khou livhuwa ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe then Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze and then ndi haya e ra kona u swikelela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi na dzina ḽavho vhone ḽo ṅwaliwa na buguni ya vhutshilo. Is your name written in the book of life? If not, ndi madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi arali dzina ḽavho ḽi songo ṅwaliwa buguni ya vhutshilo, uri vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo vha wane vhutshilo. Vha ṱanganedze havhanoni Murena Yesu Kristo, a vha vhofholole kha maanḓa a swiswi, a vha vhofholole kha samba ḽa tshivhi, a vha vhofholole kha samba ḽa vhushai, a vha vhofholole kha masamba afhio na afhio na masamba a malwadze. Ndi madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ane vha nga ri, Auwa, muḓinḓa wa Mudzimu, ndo pfa ipfi ḽa vhone, ndo pfa ipfi, ipfi ḽa Murena Yesu Kristo. Zwino ndi khou tama u rembuluwa ndi ṱanganedze havhanoni Murena Yesu Kristo. Ndi khou vha ṋekedza tshantsi hetshinoni. Kha vha humbule zwavhuḓi musi vha tshi khou lavhelesa vha hanefho. Naa arali Murena Yesu Kristo vha nga vhuya ṋamusi, vhone zwa vhukumakuma vha ḓo ṱuwa naa? Dzina ḽavho ḽi hone na buguni ya vhutshilo, ḽi hone na buguni ya vhutshilo, sa zwine Murena Yesu Kristo vha khou zwi amba. Vha nga vha muḓinḓa wa Mudzimu, vha nga vha mini na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Then kha ri ime ri rere ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Tshashu ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe automatically, sa zwine nda dzulela u zwi amba, the moment ndi tshi rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vha nga to vhona u tonga hu itei maḓembe, a hu itei vhuṱolo lini. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu ndi tshiporofito tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. This is the book of prophecy. Kha vha rere ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Heḽo ipfi ḽi khou swikelela vhunzhisa badi ya vhathu. Vha nga vha vhone vha tshi khou balelwa u zwi vhona no kona u zwi swikelela zwa uri impact ine Mudzimu vha vha tshi khou i bveledza nga khavho vhone ndi khulwane nga maanḓesa badi. Nga u tou funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Nga u tou funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Zwino ndi khou tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri he vhone vha songo litshedza kha u funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Ngauri tshililelwa tshashu tsha vha sa vhaḓinḓa vha Mudzimu ndi tsha uri madzina a vhathu a ṅwaliwe hangei ṱaḓulu. Madzina a vhathu a ṅwaliwe kha bugu ya vhutshilo. Ndi tshone tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma. Zwi farisa mini arali nda sokou rabelela vhathu? Mushumo wanga ndi u rabelela vhathu, mushumo wanga ndi u porofita, mushumo wanga ndi mini na mini, mushumo wanga ndi zwifhio na zwifhio na mini, zwoṱhe ngo to ralo, zwine a zwi nga ḓo vhuya zwa pfhiwa zwo isa vhathu ṱaḓulu, zwo isa uri vhathu vha ṅwaliwe hangei ṱaḓulu, madzina avho a ṅwaliwe kha bugu ya vhutshilo. Zwa maḓembe na vhuṱolo na mini zwoṱhe ngo to ralo a zwi ṅwalisi muthu madzina awe kha bugu ya vhutshilo lini. Ndi u rera mafhungo a muvhuso wa Mudzimu, ndi u rera Kristo Yesu kha vhathu. Ndi zwone zwithu zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino arali vha hone vhoṱhe vhane vha khou ri wa muḓinḓa wa Mudzimu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi khou zwi pfa vhukati ha mbilu yanga zwori ndi khou tea zwori ndi ṱanganedze Murena Yesu Kristo. Musi ndi tshi khou ḓi vha ranga phanḓa nga thabelo, vha ḓo ntsala murahu vho vula mbilu yavho, and then havha Mudzimu vha ḓo vha ṱanganedza vha vha ṱanzwa, and then vha vha tshipiḓa tsha muvhuso wa Mudzimu. Dzina ḽavho ḽa rekhodiwa kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga Khotsi ashu wa ṱaḓulu kha bugu ya vhutshilo. Ndi khou ḓi yo ita thabelo, vha ḓo ntsala murahu vho vula mbilu yavho. Murena Jesu, ndi ḓa kha vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi ri ndo pfa ipfi ḽa vhone Khotsi. A huna muṅwe mudzimu nga nnḓa ha vhone, a huna tshiṅwe tshedza nga nnḓa ha tshedza tsha vhone Khotsi. Ndi a ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi kumedzela mbilu yanga na muya wanga kha vhone. Ndi ri Yesu Kristo kha vhe khosi ya vhutshilo hanga. Yesu Kristo kha vha nthange phanḓa. Kha vha nṱanzwe zwivhi zwanga zwoṱhe na vhutshinyi hanga hoṱhe. Ndi tama u shumela vhone Mudzimu vha tshilaho. Ndi khou rabela ndi tshi ḓiḓisa nga mbilu yanga yoṱhe kha vhone Khotsi. Ndi tshi vha livhuwa ngauri vho nṱanganedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vho pfa thabelo yanga, vho nṱanganedza muvhusoni wavho, vho nṱanzwa nga malofha a Murena Yesu Kristo. Zwa zwino ndi tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwo fhela. Ndi a vha livhuwa Murena, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Ndi ri vho ṱanganedziwa muvhusoni wa Khotsi wa ṱaḓulu, muvhusoni wa Kristo Yesu. Ndi ri kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwo fhela. Zwino ndi zwone kha ngelekanyo dzavho vha nga ḓi pfha ungari a huna tsho shandukaho, na kha vhone vhaṋe vha tou pfha tonga a huna tsho shandukaho. Ndi khou vha vhudza arali vho rabela thabelo heyo zwo fhela, zwi renga nga u tou ralo. Zwi ṱoḓeaho ndi u dzula vhone vha tshi khou vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha dzhene na kha dzi thabelo. Zwi ḓo konḓa nyana uri vha rabele vha fhedze tshifhinga vha thabeloni nga nṱhani ha zwa uri vha kha ḓi vha muthu muswa kha Murena kana vha kha ḓi vha lushie Murenani. Mara ndi tama u vha vhudza zwa uri musi tshifhinga tshi khou ḓiya vha tshi khou ḓi dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, awa vha ḓo aluwa vha pfha vha tshi ḓifhelwa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi a vha vhudza even na madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi vha ḓo tou eḓela khofhe, vha ḓo ḓiphina nga khofhe madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nga ngomu havho vha ḓo tou zwi pfha no leluwa vha tshi khou leluwa, vha ḓo zwi pfha zwa uri no man hu na zwiṅwe zwithu mani zwo bvaho kha nṋe mani. Zwa zwino ndi vho tou ḓipfha ndi muthu zwino, ndi vho tou ḓipfha no leluwa ndi tshi khou leluwa. Ndi tama u vha vhudza ndi muvhuso wa Mudzimu hounoni, ndi mafhungo maḓifha, ndi Kristo Yesu. Zwino ndi kha ḓi o rabela ndi tshi khou rabela havho vhane vha khou vhaisala, havho vhane a vha khou tou vuwa zwavhuḓi, a vha khou ḓi pfha nga nḓila yavhuḓi. Kha ri ṱuwe ri ro rabela vha vule mbilu yavho, vha nga imisa tshanḓa tshavho tsha u ḽa hanefho hune vha vha hone vha tshi ise kha founu yavho, then sa zwe nda zwi itisa zwone hafhanoni. Murena Jesu, ndi a vha vhidzelela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khe vha vhana vha vhone khotsi, vhaṅwe vha khou vhaisala, vha vhuṱunguni vhuhulwanesa vhukuma. Vhaṅwe vha kha dzi thaidzo, vha kha dzi nyimelo dzi vhavhaho, dzi konḓaho nga nḓila i mangadzaho. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ndi tshi ri, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni, kha manifeste kha vhana vha vhone khotsi. Kha vhonale Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhana vha vhone khotsi. Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale, maanḓa a vhone kha vhonale khavho. Zwoṱhe zwi vha vhaisaho, zwoṱhe zwi vha imaho phanḓa kha vhutshilo, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu zwi ḓisaho maṱungu na malwadze, ndi ri Yehova Mudzimu wanga, hu nga vha kha dzitswio, kha mbilu, kha tsinga, kha malofha, kha mafhafhu, kha maṱo, kha nḓevhe, kha ningo, kha mbumbelo, malani, ndi ri Yehova Khotsi anga kha dzitswio, ndi ri Mudzimu wanga kha milenzhe, zwikunweni, Kha zwiendanungo, ndi ri, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, hu nga vha hu kha mukulo, hu mulomoni, hu nga vha hu kha maṋo, hu nga vha hu kha tshipiḓa tshifhio na tshifhio tsha muvhili, Khotsi. Ndi ri, zwoṱhe zwi vha vhaisaho kha zwi ngalangale nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi kaidza mimuya yoṱhe ya malwadze, ndi kaidza zwoṱhe zwi tshilaho na zwi sa tshili, zwine a zwi ngo tendelwa kha muvhili hoyo, ndi ri kha zwi pake zwi ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine a si tshipiḓa tsha muvhili hoyo, ndi ri kha tshi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Ndi kaidza mimuya yoṱhe ya swiswi, ndi kaidza mimuya yoṱhe ya Sathane, mimuya yoṱhe i sili. Ndi a i kaidza nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo, iri bvani ni ṱuwe ni vha litshedze vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou declare mbofholowo dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vha khou yo tshila vha nga fi, vha khou yo bvelela vha nga ḓo balelwa kha vhutshilo. Ndi ri dzi nḓila dzo vulea kha vhutshilo havho dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha nga vha tshikoloni, vha mushumoni kana vha tshi khou ṱoḓa na mushumo, vha kha bisinese, vha kha zwifhio na zwifhio. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Yesu Kristo vho vula dzi nḓila kha vhutshilo havho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Ri khou livhuwa Mudzimu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi ri zwe Mudzimu a zwi ita kha vhutshilo havho, muyani wavho, kha mbilu yavho, kha ngelekanyo dzavho, ndi ri u akha zwi vhe permanent dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi a vha fhaṱutshedza dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Ndi a vha putela nga malofha Murena Yesu Kristo. Ndi fukedza khunḓa dzoṱhe dze vhone vha gwelwa nga maswina. Ndi retshulula zwikwakwa zwoṱhe zwe maswina a vha retshela kha vhutshilo. Ndi ri zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi vha tevhele maḓuvha oṱhe a vhutshilo havho. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazarita. Amen. Hai, ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ro swika magumoni. Vha si hangwe matshelo ndi ḓuvha ḽa Murena, ndi Swondaha ine ri ṱangana nga 10 o'clock. Kha ri ṱangane tshi tori 10 o'clock ri vha ri tshi khou ṱangana kerekeni ngei Halambani Limpopo Province, ri vha ri tshi khou ṱangana nga 9 o'clock. I tshi ri 9 o'clock kha ri kuvhangane ri ite ri fhirise zwipiḓa zwoṱhe zwo teaho. I tshi ri 10 o'clock ri vha ri tshi khou connectana muyani and then live through Facebook. Ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Shalom.